بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Toi foila cúrur mazé añí añár Arkani báiyaindóre kessú hoibár age añí yián munaseb goijjúm ze mamlakaye añáráre e zagat diyóre cúk cánti ekama gorí nizor ouladottú aró Ale Saudor hándane añáráre e zagat cúndor gorí raikké de yiánor añí bicí bicí cúkuriya gorír. Aijja lóti 60 sana, 60 bosór agottú lóti añáráre ador doiya goríyoré nizor ouladottú aró bicí cúndor gorí raikké de yiánor añí cúkuriya zanair. Toi yar baade Allah taalaye ze malik ókkole añáráre meherbani goijjé, e zagar mazé añáráre zaga diyé, hítarare Allah taalaye mosjid inore jonnot nosib gorouk, ala dorojat bulonde mokam douk. Ar zetará ehón Ale Saudor hándan asé, hítarare Allah taalaye hár corottú mahfuz rakouk, bura nozorottú basai rakouk, hár bura nozorottú, hár dase hás gorí Khadimul Haramain Sharifainore Allah taalaye e duno Haramainor khidmot goríbolla toufik douk, Allah taalaye tarare mehfuz rakouk. Ar duniyait dase hár musolmanor sorpurusti ar hár musolmanor rehnuma banaiyóre duniyar mazé rakouk, ar jonnotor mazé ala mukamor mazé hítarare zaga douk. Yián añár torfóttu Ale Saudor ar Abdul Azizor hándanolla buli bilkhusus añárar Arkani báiyaindor torfóttu añára bilkhusus Arkani báiyainde hítaralla bicí dua gorí. Kiyólla añárar zobanot hoóde, raçar báttun feçot za, nidanor hotán monot tá. Yáni hítaraye añárare besahara okto sahara diyé de yiánor bicí bicí cúkuriya. Yar baade ar ze añára Ruáingga koum mozulum de híyan, Cék Muhammad Arifi sóutor mazé labbaik hoiyé de ahalul Kuwaitolla añí bicí bicí cúkuriya zanair, añí tehe dilor, ar añár dilor sáte dilottún niyolodde soda tarar bicí bicí cúkuriya. Ar hás gorí Misir uggwá Arkani báiyain héçe notónor bawujude yó ikhwan buli hoi labbaik hoiyé de yiánolla buli añáttun dilor sáte tarar bicí cúkuriya ada gorír. Toi hítarar hásé añí bicí cúkuriya de ar tamam jahanor musolman zine niki añáralla uggwá kalima, uggwá lofzo hoiyé, hítaralla buli añí bicí bicí cúkuriya ada gorír. Ar hítarare sármettú ódode añára Ruáingga koumor fúañti labbaik hoibolla Allah taalaye toufik douk. Ar híyanor sobobe hítarare jonnote ala mukamor mazé zaga douk. Híyan añí taralla buli dua gorír. Añí uggwá Arkani mozulum báiyor torfóttu taralla dua. Zehetu Allaye hoiyé mozlumor duare kobul gorí buli, cáyed óit fare añí gunagar óile Allah taalaye añár mozlumor duare kobul gorí tarare ala mukamor mazé musolmanor khidmot goríbolla buli zedún muslim hukmoran asé hínore toufik douk. Yar baade añí Arkani báiyaindore e hotán zanaito saidde, ó báiyain, tuáñra gúmot no táikko, seton ói zogói, ar hotodin táiba? Kiyólla Bormaye añárare 1947 lóti keéngorí Arkan yíanottú dáfaibo, yíanolla kucíc gorér. Yíanor mazé añárar héstan yían, arodi yían añára zodi sári didde óile añára dorbodor bikari ói zaiyum, honó zagar thíkana no faiyum. Allah taala añárattú naraz ói zaiboi. Aijja óite 60 bosór óite híjorot gorídde báiyain, añára zodi se añárar bútore koum zin báiyain asé, hínolla buli zodi añára kucíc no gorí de óile, añára yomul kiyamator mazé hítarar át óibo, añárar kalar dóribo hítara mozlumin híne, cúñço cúñço masum bacca híne. Toi añárattú zodi se aijjó foijjonto añára gúmot táki giyé de óile, añárare añára no sinidde óile, tóile añárattú aró dhoóñr gunagar ó báiyain ar kiyé no óibo. Hé, ó talla buli hoidde, 1947 lóti hotobar rifuzi óiye, tuáñra sogor muúntu beggúne tarík zano, Allah dile kessú bidecót niyailló de híne kessú no kessú zano, héilla 1978 só, héilla 1990 só, héilla de asé tuáñra, 2002 mazé tokriban ya 7-8 bosór age, Aikkafor mazé uggwá thóre de asé, uggwá gorib miskin fokir maiyafuattú háiyore foicá no di zargói de, yíanolla buli maitté buli hodún 450 musolmanore kotol gorí felaiyé, kintu ki tuáñra foórai felaiyó no báin? Tarfore yar baade zaiyóre, ei yar 4-5 bosór agottú fura Arkanor hódudore Bormaye kiyólla gíra diyé de, yíano buzí no faron né, take bútore yíanore sijjin gorib sijjin, yáto kuibar dil sijjin banai, hala fainnar dil sijjin banai, musolmanore kotole am goribolla buli monsuba banaiyé, monsuba kiyólla hítara barai no fare de, musolman kiyá táke musolmanor hono millot, hono party sak gori duniyattú miti zagoi fán, héndilla duniyait ze san tamam musolmanor lidar ókkol hótom ói baade, héndilla monsuba zon musolman sairó dhákottu, héndilla Iranor musolman hókumot no mate de, héndilla hókumotore modde nozor rakí, eto Jun Julair mazé añára besahara, añárattú húrak furai zagoi, hétunor mazé añárattún aldolot lama fore de, bize sorom mazé oin zali dile honomikká sahara no fa de, héndilla zaga loi planning program goríyore monsubar tahate añárare ki goijjé? Fasadore tuille. Fasadore keéngori tuille? Hoile uggúa hono bewkufe no goríbo, uggúa Mogore haçiyore musolmanor farat félai de onnán, hítara húde agent e, Bormar governmentor military agent e maiyafua uggúa tarare giya goríyore musolmanor farat aní diyore musolmanore kotol goráibolla buli ín Rekáin ókkolore borkaiyore tuli diyore ode ode fúañti fúañti berac gorédde, ehóno berac gorédde, ehóno guli gorédde, hín óilde Bormar government, Bormar hókumot. Zibá tahkikati komiti Nagen Sassirine ki hoiyóre zehón banaiyé, híne aziya yó zulum gorér, hailla yó loi zaiyóre foti farattú juwan maiyafuain, morotfuain kotole am gorér, gaib gorí féler, ínore kotol goríyore ín doijjar mazé no deké fán félai der. Ó báiyain, tuáñra hotodin gúmot tákiba, ar hotodin eilla gorí táiba, añárar koum de nisto nabud ói zaiboi, tuáñra eñken gúmot roila, hár fordi lofzo lofzo zeilla hár musolmane mater, kac añár hár Arkani báiyain de, ehón tuáñra net azad, internet azad, hóbor iza satellite tuáñralla azad, Eriyar hókumote uddá hoódde tuáñra mato na, hár céke hoódde mato na, uggúa lofzo mato, uggúa lofzo hoó báiyain, añárare zulum gorédde, sóottan fúañso, hattá maiye uddá zetún foijjonto fua hañdi no uçé, dudor fua etodin foijjonto dudor maçor mazé mu lagai no de, tuáñra zodi no matodde óile halakot ói zaiba goi, mogor no tuáñra akératot zaga faiba, no duniyait zaga faiba, no akératot tuáñra jonnot faiba. Hailla beinna, e mozolum fuain zin niki hola di féler, uggúa uggúa fua tuli toinor uore furai di féler, engori holla, engori duniyare challenge gorédde, añára endilla musolmanore haçi félaiyum, híyanor mukabela horinna goríbolla táinna óite óile aiyó, añárar mukabela tuáñrare lolkarer, tuáñra aijjó ken gúmot táiyo, hom az hom tuñí zodi mukabela zai no faródde óile duwá lofzo muúntu hoi fariba, telibicónor cacar muúntu tuáñlla azad, internetot duwá kalimat hoi fariba, uggúa 7 bosóijja fua, uggúa gura dudor fua yó añí hoi fariba, añí Arkainna uggúa mozolum musolman, ó báiyain, añárar musolmanore maredde híyan tuáñra ekka sóai, tuáñrattú honó apil nái, añí fura Umamul Muttahedattú, Obamattú yián apil gorídde, ó baaziyól, duniyair mazé tuáñra ze azadir dawidar goródde manúic, azadir theka loiyóde manúic, tuáñra uggúa Umamul Muttahedar torfóttu uggúa reportar Arkanot beizo, añárattú ar kessú no lar, uggúa reportar beizo, táke Arkanor mazé nehette cóhid ókkolor, cúhada ókkolor gabá yomul kiyamot diye fare fán, e hotá án zano, fura duniyar reportarore Musolman tonzim ókkol, OIC, Hayatul Agasiya, Aleme Rabite Islamiya, añára tuáñrare please apil gorídde ó báiyain, tuáñra uggúa reportar zimmadarir sáte aikiya Rengunottún Arkanor mazé uggúa reportar foóñsai faro no só, táke tuáñra hoi fariba Arkan yián ki sijjin, naki yián duniyai ekkán dec, yián hoi fariba. Fura Arkanor hittare ekkán kaikhana banai raikké, zetúnot kurar songor tolottú kurare zetúnot mone hoó dóri zorai fare, héndilla Arkani musolmanore hár ra, hár muçor mazé, hár rastar mazé, hár farar mazé, hár cóoror mazé eilla kotol gorédde, tuáñra ek górottú kotol gorí dusra góror mazé honikiyé hoi no fare fán, héndilla kurar só mare fán maredde, januar uddá maincé eilla no maribo, honó decor mazé januar uddá eilla gorí no goré, héndilla gorí maredde, ó báiyain, tuáñra uggúa reportar de feçai duniyaiye hé sisan tahakik goró, ar kessú añára Ruáingga báiyainor torfóttu e awaz sán añára didde, fura duniyair mazé zedún musolman báiyain asó, hókmoran ókkol asó, tuáñrar foót dóri, atawasal ilaik, añí tuáñrar foót dóri hoóidde ó báiyain, uggúa Arkanor mazé reportar foóñso, táke musolmanor mozolumor kibábe zulum gorédde, kibábe furai dedde añárare, kibábe añárare Buddhist ókkole keéngorí duniyaittú Islamoré furai felaito saádde, mosajidoré zali dedde, madares ókkoloré bañdí feredde, uggúa zodi se añárar góttu goru dóri loi gile goi, híbar uzu eéngorí háddi goru yam bolaile háddi saile híbare maiyafuaindóre thíki thíki guli maredde. Ó bazi ókkol, tuáñra Arkanor sóu bái. Ar yián please fura duniyaittú añár torfóttu apil, fura uggúa reporter, azad reporter, Umumul Muttehedattú, netottu hók, veto powerottu hók, ya Amerikattu hók, ya Musolmanor torfóttu hók, duwá reporter Arkan aiki abot, uggúa reporter Mondu foóñso, tarfore tuñí añára ki zulum añárar uore gorédde, ki ottesar gorédde, yián ó bái, yián hétunot buzí faribá. Please, añáttu dorhás, fura duniyair musolman, zedún musolman ók, yáto duniyair mazé insán zati Adom, ibne Adom, Adomor oulad zedún asé, ítara ekka añáráre keéngorí kotol gorédde, issán ekka sóu bái sóu, añáralla buli tuáñra no maitto, sirif tuáñra sóge zodi bordac goré de óile añára kotol óibolla toiyar. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وما علينا إلا البلاغ. Añí eddúrot hótom gorír, Allaye toufik dile ar motto honó kisto duharaiyum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.